ngan muko dio, ambo nok saroh gatek. Sabek kato ore kito baso serbo saloh ni berak. Kalu hok agak alai mena tak apo, hok alai serbo saloh. Hok mengatuh di keda kopi hok ni hok celako. Oh, hok tusoh hok ni bata, hok nung hare, hok ni Syiah. Berak beyoh lah ni dunio lah ni, ko jadi, ko jadi. Ore akhir zame ni beyoh cubo tengok, dulu itu tak dok denga lak male, tak dok pado hok ahang. Lah ni timbul nak male doh, timbul pado hok ahang doh. Pah, kito jenera. Rugi minyok piyoh 3 lit. Ambo free kito dok kecek. Yo. Ko lali. Ko gerok, ko lali, ko gerok, ko jenera. Ikut dok beyoh tekak jenera semato. Piye ore baco teboh di sejik, jenera di sejik. Piye tengok, oh ye, jenera dak pe panggung. Piye tepak judi, dok judi tu ayo melitik, masuk dale kocek baju demo. Berak lah. Oh. Kelaka hudo saik. Baso mano mai cocoh pusak itu. Tuli telingo buto, mato yak weh. Tu, cocoh pusak, cocoh pusak tak leh. Suis ku dok sini. Pah beyoh denga dak kaje dok royak. Wak apo ku ni telingo buto ni? Wak apo telingo ku buto, mato ku tuli? Yak ni belai. Pah kaje dok royak sini beyoh denga. Beyoh itu kaje dok royak sini beyoh denga. Yo, kaje dok royak. Bilo? Sani, tak tahu aku tido. Ni lah beraknyo. Piye belak pecung tak gi, piye ore kelik tanyo. Kerajaan kato sakni, buke kato geno. Ingat kato dio. Jange tibok, jange takut tibok, jange. Kecek molek ni, masuk sampai tange tu aku nok weh. Oh, ha mano? Ha, baru tanyo. Kerajaan sabuk, kerajaan sabuk. Sabuk lah mano? Tak sabuk beyoh lah no weh, telah ni mereka dunio akhir zame doh. Minyok naik rego kan hari-hari. Berah kan muroh, getoh mereka nok kan maha. Ha tu, ko molek nga, silak moh doh tu. Wah. Silak ke mano? Silak berah lah maha, getoh muroh. Pah kato kat tu, mano ado silak tak leh muroh. Perlu lah ni. Kalu gitu mereka lah ni timbul penyamung tak akan curi pulok doh beyoh weh. Senak kapung, senak tepak lah ni penyamung curi. Bercuri ni mereka nak banyok ke curi. Aku ingat tok ore kito curi, mati doh dok curi lagi ni lah ni. Tu, dio, tok ime rumoh ku nu sayo. Oh, pah, bo molek demo gali lie lah. Pah tu yo muko. Pah, tok ime kato curi sikit, tok ime curi jugo. Curi apo? Curi muko. Yak beyoh. Pah tak curi lagi. Ha, tu curi lain-lain pulok. Curi muko tak keno igak. Curi mano? Wah, curi lembu, curi kereto tu baru igak ni mo apo? Ha, kok tu. Aku tak tahu. Lah ni pulok beyoh. Oh, timbul mengaru, timbul mengaca pulok doh. Dunio lah ni. Balik mano kito lalu ni? Demo tu nu balik atah kok menesta, kok nu lek betong, kok nu. Allah lah, timbul mengaru, mengaca, nyaru, nyakaca, nyaru, nyakaca. Puok mano dok mengaca sangai? Demo kato anok ile ni nok mengaca. Wak apo tak bede, mapoh tak ado adat une-une. Nok bede puok ni. Belah mano mengaca? Dio saho nok mengaca, beyoh ado anok upoh ore mengasuh. Allah lah, puok ni. Dio wak basa-basa dok kok tepi pute, puok ni. Ha, dio tu nok mengaca sani di. Kade-kade coh kito kabak tok dahi. Allah lah. Puok mengaca, puok mengaca ni. Pah. Ha? Pah kalu gitu turun pukul 8, pukul 9 male ni. Naik pukul 12, pukul 1 pagi esok tu. Ha, pah tu sipe puok dio sipe mengaca mengaruh tu. Pah. Oh, nyaharu nyakaca, nyaharu nyakaca, pah. Bo kato, bo anok gapo tu, haru-haru tu gaga. Puok ni, gaga apo? Gaga dio doh haru sani. Gaga ore. Gaga bagi haru. Pah. Oh, nyaharu nyakaca. Pah. Pah, pah tu bo haru atau bo gaga sani, lemak molek, tetek molek ni. Ambek mari, tubek mari, jijok. Allah lah. Kedebe, kedebe. Wak apo tak bede mapoh? Tak ado adat une-une. Nok bede puok ni, nok bede puok ni. Pah, tubek-tubek jijok, pah, tubek jijok sani pulok, ambek boh lai inje pusing. Pusing wak apo ni? Pusing nok wi pening ado. Kedepe, kedepe puok ni. Pah ambek pah tu, apo sudoh ambek nyebut bunyi pusing sakni, ambek gi jemo panah. Alah lah. Kedepe, kedepe. Pah tekoh mano berak ore kapung, tekoh kanda gi jua. Cik! Said dok royak pihak motong. Aku pun denga galik. Oh, mu dok royak pihak motong. Eh? Mu dok royak pihak motong sakni. Delok lah. Sakni ko berak. Hei, hak ni takdok pelek ni kok kapung. Lah ni kok lah keda berak lagi pulok doh. Keno pulok doh. Lah, dale nak lah keda tani hal memang tahu doh ni. Keno pagi tadi, keno. Buat tok perai sirih keno bekah bui. Lah, bekah buku apo yo? Dio malah nok jua sela-sela. Ancit, pergi dapat tem ni kabu serah ke buku lekah ke sena. Lalu mereka di sini, marilah kita berjumpa mereka satu dengan ผู้กองกันชิด Buleh kato mereka di sini บ้านพักราชการ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็ผมจะพาท่านมาพบกับผู้กองกันชิด Buleh kato mereka ผู้กองกันชิด ni ado agak mereka satu ore yang mukmin, ore yang mulia. Dengan hati budi mereka anak boleh sebab mereka anak kaji kaji betul dengan terus. Tak dok make duit pitih mereka, tak make suak, inilah ore kaji betul dengan adat undang-undang. Tetapi mereka belah mano nak jadi lain cerita ni, adik akak, marilah kita turut-turut dari bagi mereka cerita. สถานีอาจจะเป็นไปอย่างไรท่านที่นะครับ ติดตามสถานีในเรื่องผู้กองยอดรักต่อไปสิครับ ท่านผู้ชมที่รัก นี่นะครับ ท่านผู้กองกันชิด ติดตามด้วยคุณนายลัดดา ซึ่งเป็นเมียรัก หวัดดีพี่ หวัดดีลัดดาน้องรัก ติดตามด้วยพยานรัก และชื่อว่าซาซลี หวัดดีพ่อ หวัดดีลูกเหรอ หวัดดีแม่ โอ้ย หวัดดีลูกแม่ ติดตามด้วยคนใช้คนนี้ชื่อว่านายเท่ง หวัดดีผู้กอง หวัดดีพี่เท่ง หวัดดีคุณนาย หวัดดีพี่เท่ง ผู้กองและคุณนายลัดดา เขาจะปรึกษาเรื่องอะไร จะพูดอะไร ท่านที่รักครับ ติดตามต่อไปสิครับ เป็นเวลา 15 ปีเต็มๆ ที่น้องร่วมชีวิตกับพี่ รู้สึกปลื้มใจเหลือเกินพี่ นั่นน่ะสิ เป็นเมียตำรวจนี่มันลำบากเหลือเกินน้อง นะ ดูสิพี่น้องอะ ชาวบ้านนอนสบาย นอนกอดเมีย แต่ตำรวจอย่างเราเนี่ย ต้องนอนกอดปืน น่าสงสารแก่ชีวิตตำรวจเหลือเกิน นะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ น้องรักพี่เสมอ ขอบใจมาก เอ้า ใครมาน่ะ สวัสดีผู้กอง โอ้ หวัดดีบังมะ โอ้โห มากันเต็มเลย หวัดดีคุณนาย หวัดดีบังมะ ครับ ตามสบายเบมะ เชิญนั่งเบมะ ครับ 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 มาเบรือครับ มาเบรือ มาเบรือ หวัดดีผู้กอง หวัดดีบังไทย มาไทย มาด้วย มาด้วยครับ หวัดดีคุณนาย หวัดดีครับบังไทย ได้ หวัดดีผู้กอง หวัดดีบังเยาะ หวัดดีคุณนาย หวัดดีบังเยาะ ฮ่าฮ่า ไม่ได้พบกันนานกับมึงเว้ย อร่อยวันนี้เลย ฮ่าฮ่า Selalu tu belekek-belekek memang. Gaduh kok mano, logak kok mano, mereka bemak, mereka uleh keno mari samo keno amo, mereka uleh pado keno kerajaan, mereka hendak keno patut apo uzur le, mereka muko diri bemak. Bemak mari wak gapo, mereka kerja apo, mereka pulak le. Ha, mari samo ผู้กอง. Oh. มาหาเรานี่เหรอ ครับ เรื่องอะไรอ่ะ Jadi mereka masih lah ni, mereka uleh keno patut kerajaan suruh mari turut mereka ผู้กอง ni, dio duk serabut. Dio duk serabut. Ha, sebagaimano mereka serabut memang. Kalu gitu mereka tidur tak tidur, mereka tak makan, ingat muko ke anok hak ghaib maso 16 tahun. Oh. เด็กคนนี้ยังไม่พบเว้ยมะ ไม่พบครับ นักสืบทั่วประเทศมา เช่นประเทศอเมริกา แอฟริกา อังกฤษ แชมป์บอนด์ 007 ก็มาถึงด้วยครับ นั่น สืบก็สืบไม่พบครับ นั่นเลยครับ ผมนี่ก็มาบอกผู้กอง Ko sedak mak cek sie. Ha, kada acak ko petani ni. เอาล่ะ Kalu gitu mereka uleh sikit sengoti. Ha, ngerti lah tu. Sabit kato mereka anok hok ni lah, mereka ambo ingat kato mereka diri ke ambo sepatut jugok mereka tak seni, mereka anok patut nak sik menjadi kerajaan ni gak. Abe duk kato doh mereka uleh ke seni kok tu tak seni ke kok ni adik mereka abe keno tinggal pun adik dapat. Abe keno tinggal. Nyato adik. Buleh kato suhe mereka uleh ke kerajaan turun mari mereka anok keno patut suruh abe sok yo perikso anok ke muko dio hak ghaib maso 16 tahun yang lalu adik. Nah. Oh ya, betul-betul abe mereka adik ni ingatlah muko keno abe. Patutlah jugok mereka adik, oh ya betul abe. Tidur, kalu tidur tok laki mereka tak buleh tidur dakak samo tok laki, tidur tak nyenerok. Make tak buleh make seide samo tok laki, make tok lalu. Ya wi. Nak wak guano mereka nak sik, mereka uleh ke adik nok jadi. Mu tengok Said, mu tengok Said, mu tengok Said, mu tengok Eting. Mu tengok ore cubo habis kato ore kito ni deh. Ha, cubo tengok bini demo tak sebalah bini kito. Bini demo keno tidur, tidur sekali tok laki. Ha tu. Make keno make samo kali tok laki. Kalu tak leh tidur sekali tok laki, tidur tak nyenero. Ha, make kalu tak make seide samo tok laki, make tak lalu. Ha, cubo tengok bini demo. Pah bini kito dok, kade-kade bini tusuk samba. Pah samak dio berahi belace baka. Aduh. Menango dok geruk-geruk oleh Tok Jo turun sini ujian gilo semua lah. Oh, pade. Aku ni pade bai tempat demo turun kapa ni kok. Ikut dengan tu belah noh, kito tak lawan demo tak lamo dah berani sekali pakai tu coba. Oh, yak bekai. Tak dak bekai lah. Demo wak kerjo tak dak gamok, demo kerjo tak fikir. Gamok kawan tak lawan demo ke belah noh. Hai, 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 hai. Tak dak hai dah. Lapih mu tu nipih, oh ya. Ha, keno kasih dulu. Aduh, kedebek. Mu nak lah noh mah. Mu nak lah noh. Nak lah noh, aku nak mi kuah ya. Dio nak kok tu. Oh. Kalu gitu lah ke bemak. Ha? Kok yo, eh? Ore kito ni, yo, ore kapung dio tok sebalah denge kerajae, kok yo. Gino. Ore kerajae dio kelik nge wela, kelik nge je. Mung tengok cotoh ครู. Pukul 4 pete derek kelik puok dio. Pukul 4 pete kelik puok dio. Pah, ore kapung dio tok kelik, ha, tok belah tu. Ha, deh. Ore kapung kade-kade bini kelik, atok laki kelik pukul 1, pukul 2 lapih nu, pah. Bini gok tani, nati nok make nasi sekali. Mapuh nge bini. Celako di tok laki lah sangatnyo. Buleh kecek cerebung titik di keda kopi keno pecoh gelah-gelah ore. Hei, hok ko soro sedak, hok ni soro sedak, bebohong sajo. Burung tu palo keno bubuh gelepah lah sehari. Oh. Pah ore kapung nati bagi lagi mapuh. Oh. Pah kelik nge kelik, kalu kelik nge molek tak apo, kelik nge mabuk ni hok berak, oh yo. Ore. Kau je mabuk tak apo lagi, jual lah judi tu yo, kelik selimuk telanje pukul 2 male. Ore kito, ku cayo lah. Pah ore mabuk ni woyoh lamak sapa di rumoh. Tu. Keno oleh kata mabuk lamak sapa. Jakoh ko dak pe duo, hundo belake tigo. Pah, nok wi bangak sapa? Make ke daroh lidoh copan nok. Oh, berak. Tu kan. Sabit atau ore kito ni pelik, oh yo, pelik ni. Make kok muluk ni mabuk di palo lutuk ni mace kiro. Nah. เหล้า ni มันแปลกเกิน กินแล้วกับปากนี่ ไม่เมานู่น แต่เข้านู่นเลยจ้ะ นั่น หัวเข่ามันเมาได้ตรงนั้น Gino. Hei, ore make arok, oh yo, berapo gapo daroh le tu, sabit kujuk doh arok ni. Gino. Dio ado nge daroh burung, daroh kero, daroh babi, ha, daroh rima. Dok le arok belako. Ni, hei. Gino buleh kato gitu. Ore kito make curuk daroh, oh yo, cubo tengok. Prok masuk gelah daroh apo masuk? Daroh apo masuk? Daroh burung. Gino kecek burung kewo kayu. Cok teng, cok teng, cok teng. Dio. Ha, tu daroh burung. Ha, masuk daroh keduo. Masuk daroh keduo, daroh apo? Daroh kero. Gino teba ke muko bengeng telingo. Tukar tange yak berkelawa, ko tah palo kueh tu, holo kueh ni temu mengeceh ni, moboh masuk kacak baju kito. Ha, ni daroh kero. Ha, pah daroh tigo. Daroh tigo, daroh apo? Daroh ula. Gino, bejale pah ula patoh pingge. Pah, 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 hulu tah, tah, hile batah luong wak kito. Bui, kito nok lalu pun tok leh begaduh ore mabuk. Ha, ni daroh ula. Daroh ye kaapak, daroh kaapak, daroh apo? Daroh apo? Daroh anying, gino, menyalok. Oh, sabar deh, be. Tue tolok putus jari terbalik. Ku nok sepak kawe tu, ku nok bode kawe ni. Berani lah tekoh mabuk pah. Anok anying ni saibu kaki mari hambak cici takut ke anying. Tu, daroh ye kelimo, daroh kelimo, daroh apo? Daroh rima. Gino, dok terguling nok sepak ore lagi daroh rima ni. Ni, เลือดเลือด เลือดเลือด อยู่ลม ยกหัวไม่ขึ้น ยายทิพย์เพื่อนเลย Daroh rima, daroh rima. Tulung mek kaki ku sepak dio tu sikit. Lalu suk daroh babi, keno seronok kok ore ikut ore nok gi tahu mano alio belenyo-lenyo. Termasuk dekat kuba apo jenis ko. Au lah. Kalu gitu beleke semenjak ke maso hari ni, amo beleke keno gi. Ha, dio suruh gi. เป็นความจริงเลยไปยอครับ ความจริงครับ คราวนี้ก็ว่าจะแต่งตั้งเป็นผู้กอง สมัยนี้ครับ ผู้กองเป็นผู้กองชายแดน ไม่ใช่ ภูธร ผู้กองภูธรนี่เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นผู้กองสันติบาลนั่น เพื่อสืบหาลูกของพระองค์ครับ โอ้โห อย่างนั้นเหรอ ครับ Molek lah adik mereka boleh kan abe tinggal dulu adik nah. Kalu gitu mereka bersamo-samo Luk Po Zazli. Ni ayoh nok tinggal ni pulo, ayoh. Kalu gitu nik mengaji lah wi panda nik nah. Buleh kato mereka ayoh menjadikan pukong doh, mereka anok aji buleh tokse jadikan pukong, mereka patut jadi nok jadi pukak mereka terlebih pado kan ayoh. Au lah nah. Abe, nok tinggal mereka marilah sekejap ke maso kito berkecek dulu, abe. Oh, belah. Be Mak. Ni mereka Be Mak, kalu ayoh ambo bede kok laute denge puok jahat, Be Mak tulung bede deh. Wah. Pah gano tok suruh ayoh mu bede, ayoh mu jadi bukong? Tokse, takut mati ayoh ambo. Pah ku? Biar mati Be Mak hudoh lah. Doh gitu, ku tek bede habih ore hudoh taruh jangok-jangok jadi. Wah, keno kok ye. Be Said, ha? Ni beleke pulok lalu, ngaji pana ni duk rumoh deh. Ngaji pana deh. Ngaji wi pana. Ha. Ni beleke patut tu nok wi jadi gapo? Ha. Weh, tengok ngaji pana tengok la ni, ha. Pana cabi beleke nok ngaji ye. Habih ngaji ke habih rambut duk ye, weh. Oh, Be Said duk ngaji gapo la ni? Bena diri la ni duk ngaji ganjo ke dak pe nok sok naik lembu putih. Wah, weh. Aku sepak menyemai anok ni, weh. Oh, gilo tak sekaro. Ni bena be yo. Be yo, ha, kito nok ngaji, nok jadi gapo? Ngaji ni, oh, keno ngaji wi tinggi sudoh. Ayoh jadi pukong doh, aci buleh ni nok wi tinggi pado pukong lagi. Ha, jadi po tinggi pado pukong, parung. Wah! Parung tinggi pado pukong. Ha, kade-kade tinggi pukong, kade-kade tinggi parung, you know. Oh, parung moh ku tinggi te opa. Oh, hei, baik kali duo kunjung. Tinggi kok tu. Yo doh. Oh, ha, ni be, anok keno be yo. Kalu gitu kito nok ngaji jadi gapo? Be yo niat jadi siap-siap. Jadi pukak. Oh, tok soh jadi pukak. Tepuh ula payoh lepah. Yelah doh. Pah nok jadi gapo be yo? Pah nok jadi gapo? Jadi nepo. Oh, nepo tok leh make sabarok bini. Apo? Kapo dio doh. Punoh jugok be yo. Pah jadi gapo? Hei, be yo niat siap-siap di hati be yo ni. Anok be yo kalu tok leh jadi parung, be yo tok wi mengaji. Weh. Keno parung ni gede be yo. Hei, parung denge kru baik, parung banyok doh tengok. Oh, baik ke mano? Hei, parung, kalu gitu kru ni, baik gaji dio banyok ano. Hei, kalu gitu lagi anok 4,000. Dok 4,000 sule gitu ye. Kalu parung, ha, parung gaji 4,000. Ha, ruak bule sapa 5,000. Parung, duit bisik ke mano? Parung buko mo sekoloh, buko pitu nate, sapu sapo. Duit budok sekoloh jatuh tok buleh ke parung. Wah. Ayo kiro kok tu. Parung ni besa pado kru lagi. Oh, aduh, besa gino. Hei, tok besa gino. Anok kocik duk di parung, pah. Tiba parung tok buko, anok buko pitu wi. Pah kru nok ngaja awak keno. Oh, duk lua. Yelah. Be yo. Kalu gitu beleke ayoh ambo capek be yo nak. Ha, tak po hok ni be yo yami. Ngaji wi senak. Ha, wi sapa senak ni oh. Ngaji, ngaji seperti ore ado ธนาคาร dale perut kito doh. Ko ngaji banyok, ko buleh ilmu banyok. Ngaji ni nah. Ambo nok ngaji. Oh, nyanyo lah sasani. Ngaji wi pana deh. Ambo nok ngaji pana. Teng. Aku ingat anok ku jak pa tu dik. La ni bekali nok jadi bomo nok teng. Kalu buleh jadi bomo ku mitok pinje mu tadi keno semak buleh. Jadi bomo, ha? You know. Hei, menanggung dio tepak tigo ni. Cocok dio sendiri buleh doh. Buke. Ha, cedek bomo, cedek, ha, cedek, cedek. Tok soh cedek duit lah, cedek long lah, yo boh seseni. Keno mati ye. Keno buleh mati. Yo cocok debu dio turuk yo. Debu, ha? Ha, buke debu, heroin po. Ha, dio lah doh tu. Heroin wa debu hok tu lah. Dok, dio mato beli di lain-lain. Wah. Jiwa tok leh main. Oh, พี่เท่งครับ พ่อผมเกิดอันตราย พี่เท่งช่วยด้วยนะ ครับ ไม่เป็นไรหรอกลูก เรียนให้เก่งลูกนะ ครับ Ngaji wi tinggi lah. Be Teng ngaji tinggi nah ni. Be Teng ngaji tinggi, kijo pun tinggi lah ni. Be Teng kijo tinggi. Ha, kijo gapo? Upoh nek bini. Wow, pade. Upoh nek bini tinggi sungguh, kijo upoh neknyo tinggi lagi. Ha, lalu ni mereka menolok kasih ninggalkan saya. Antaro pukong mereka satu ni kepada saya dengan Latda. Buleh kato apo pulo nok jadi lekah kasih aja sena selalu. suko relo tidok duo berbandingke tigo ingak ato pukong mari denge wela 1 je meleke belake sano hari ni meleke setoke pukong. Buleh kato meleke suko relo meleke tidok duo berbandingke tigo olehke pukong mako sadak peke kami. Apolah dalil tu aku memanggilke patik denge leka sego meleke rayak bo lagi turut seto ke dapate meleke kami apo hajak denge kerjo meleke suruhke kami. Ni pukong. Buleh kato masih lah ni meleke olehke patut jugok menjadike pukong sadu kuning tetaklah jugok meleke kami ni alih. Patut jugok meleke handake ตำแหน่ง menjadike pukong meleke satu สันติบาล. Untuk mencari anok yale kami selagi tok jupo meleke kami tok beri balik sekali-kali meleke upoh pawoh duit pitih tok soh royak tok soh ke berito-berito meleke pulok ke hari ni. นั่นเลยใช่ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวนี้แหละ สำหรับเงินเดือนไม่ต้องเป็นห่วง เบี้ยเลี้ยงไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะให้เต็มที่เลย ต้องการเท่าไหร่บอกมาเลย นะ Hok ni meleke olehke dari tuanku. Kami jadi meleke satu jugok meleke handake kerajae jadike patut pegawai serdadu. Sak ni meleke buke kato nok duit pitih sangak tu tidok. Pandai ye meleke ยศ kito meleke kami tok jatuh sekali-kali meleke saksi meleke anok serdadu ni. Oh, เยี่ยมยอดจริงๆ ผู้กองพูดนี่ครับ อย่างนั้นแหละครับ Kalu gitu meleke handok pukong handok bersupoh dak pe ke ore rama. Selagi tok buleh meleke satu anok tuanku kelik meleke hare sekali patik tok kelik meleke nok ibu negaro. นั่น แล้วเจ้าฝากลูกแล้วก็ฝากเมียด้วยนะ ตอนนี้ข้าจะไปวันนี้ ถ้าหากว่าไม่ได้เจอพบกับลูกของพระองค์แล้ว รับรองว่ากระผมไม่กลับสู่พระนครแน่นอนเลย Gilah meleke nok pukong. Handake dumoh patut te meleke kami tanggungjawab soal sekak meleke kami nok tok menjadi meleke puok ni meleke jadi we, หัวหน้า meleke handake patut meleke tiak hari tiak ye piye. Peksolah meleke tok keno tepak de pukong tok.